na inot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:08. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga dugang. Lunes po ngunyan, petsa 4 sa bulan ka Nobyembre 2024. Ini ang Bareta alas 12 asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daing Iba. Enot sa headlines sa tuwing darakulang mga bareta sa lado lokal. Transparency sa ibinabang ayuda kang gobyerno nasyonal sa Albay na masimbag sa pangangaipo kang mga residentes na naapektaran kang bagyong Christine siniguro ni Acting Governor Glenda Ong Bungao. Legazpi City Task Force, Kaayusan at Kalinisan, nagkakaigwanin clearing kan mga basura sa mga Campo Santo sa syudad matapos ang obserbasyon kan undas. Police visibility sa Daraga Albay, mas pinakusog kan Municipal Police Station kasunod kan serye nin pambabadil gadaan sa nagkapirang mga persona. Tulong barko kan Philippine Coast Guard nag-abot kasuhapon sa Pasakaw Port sa Camarines Sur, lunad ang mga family food packs para sa mga naapektaran kan bagyong Christine. Sa lado nasyonal, dugang na budget sa pag-asa, pigalauman na makakatabang para maiwasan ang dakulang danyos asin dakul na pagkagadaan kada bes may kalamidad. NDRRMC nakabantay sa maraot na panahon sa nasyon. Defense Secretary Gilberto Teodoro nagpasalamat ni Marhay sa tabang na itinaukan Malaysian government sa mga biktima kang bagyong Christine sa Pilipinas. 2025 General Appropriations Act dapat na climate adapted as in climate resilient budget sigon kay Senate President Chis Escudero. Sa headlines kang bareta sa ibang nasyon, nagadan sa pambobomba kan Israel sa Gaza Strip kan Domingo, day mababa sa 31 sigon sa Palestinian medics. Baretang Sports, ika-onseng PBA Best Player of the Conference Award nakuha ni Junmar Fajardo. Yan ang headline. Una sa detalles kang mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Siniguro ni Albay Governor asin PDRRMC Chairman Glenda Ong Bungao na mapapakinabangan kang gabos an asistensya na ibinaba kan gobyerno nasyonal sa probinsya kan Albay para magsimbag sa pangaipo ka mga residentes na naapektaran ka nakaaging bagyong Christine. Sa entrevista kan DCGB News kay Bungao, sayang sinabi na sisigurong kan sedang opisina ang pagiging transparent asin pagtaon ng prioridad sa mga mayor na pangangaipuhan kan tabang pinansyal. Tinawan man doon kang gobernadora nagaipuhan ngo ng inuton an mayor na nadanyaran kang bagyo lalo na ang mga totally as in partially damaged na mga kaharungan. Sinabi niya na sa oras na matawan na ini base sa assessment ka mga LGUs as nga iba pang katuwang na ahensya matatawan man giraray ang iba na mga dapat na matawanin ayuda. Magiramduban na naresibi man kan 18 LGUs as in apat na schools division offices kan probinsya ang tabang pinansyal kung saan ang kantidad depende sa reported severity of damages sa saindang mga lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nagkakaigwanin clearing kan mga basura sa mga Campo Santo ang Legazpi City Task Force Kaayusan at Kalinisan sa syudad matapos ang obserbasyon kan undas ngunya na taon. Sigon sa pamayo kan Task Force na si Andy Marbella, nakikipag-koordinar na sa saindang opisina ang Legazpi OC
DENR para tumabang na magkaharali ang mga basura na natipon sa mga Campo Santo. Sinabi ni Marbella na base sa indang obserbasyon, mas diit ang nairehistrong basura sa mga Campo Santo ngunya na taon kumpara ka nakaaging taon sa pagselebrar o pag-obserbar kan undas. Mientras tanto nangapuda ng opisyal sa lambang barangay na nakakasakop sa mga Campo Santo na makipagtabangan sa pinagigibong clearing operation sa syudad kan Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Mas pinakusog kan Daraga Municipal Police Station ang police visibility asin mga lakdang kasunod kan serye ng pambabadil gadan sa nagkapirang mga persona sa Daraga Albay. Katakod kini nagpartisipar ang pulisya sa Information Awareness Campaign ka mga miyembros kan 31st Infantry Battalion, 9th Infantry Division para mapakusog ang koordinasyon sa pag-ultanan ka mga residentes, soldado sa singkapulisan, partikular sa Rarayong Barangay, tanganing matuldukan ano man na takot o patakot kan insurensya sa Banuan kan Daraga. Sigong kay Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azutaya, kasabay sa mga natukar ang Executive Order 70 as in Anti-Terrorism Act of 2020, natukar man ang stages of CPP, NPA, NDF recruitment o ang estratehiya kan teroristang grupo sa pag-recruit sa mga hobines as in mga estudyante. Nagdistribute man in informative flyers ang kapulisan kung saan nakapalaman ang mga programa kang gobyerno para sa mga gustong magbalik loob sa gobyerno asin mga impormasyon tanganing makalikay sa illegal na droga o mabiktima nin kriminalidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Magkakaigwanin Environmental Stewardship Rally ang Vicario kan St. Rafael de Arcangel sa Nobyembre 9, 2024 alas 3 an hapon sa Sawangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City. Ini sa paagi kan pakikipagtabangan sa Commission on Social Concerns asin Santo Cristo Mission Church. Sa impormasyon na ipanaluwas kan parokya ni San Rafael, bukas asin libre ang nasabing aktibidad sa gustong magpartisipar na may katuyuhan na mapromoter ang environmental care as in community support. Pig-inggan man ang mga partisipantes na magdaranin slogans as in placards, as in ipahiling ang commitment sa pag-ataman sa kapalibutan, lalo na ngunya na ipinagsiselebrar ang Year of Stewardship sa Diocese kan Legazpi. Sa iba pa niya itong mga bareta, padagos ko niyan ang inisyatibo kang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o BSL-SNRL para makatipon ng dugo para sa mga pasyenteng nangaipo sa mga ospital. Sigon kay BSL-SNRL Blood Center Head, Dr. Alan Lucanyas, dahil sa epekto kang Bagyong Christine, as in cancellation kan regular na mobile blood donation drives, nasa critical level na ngunyan ang supply kan dugo sa Bicol Region. Dahil ang digdi, piging kanyar kan opisyal, na suportaran ang schedule kan mobile blood donation sa pagi kang pagdonar ng dugo sa mga pasyenteng nangangaipo kaini sa riyon. Ngunyan daw igwanin mobile blood donation sa RHO Villar sa aga Nobyembre 5 sa Barangay Binitayan kan Daraga City Health Office kan Tabaco City, Barangay Dangkalan, Bulusan, Pandan District Hospital kan Catanduanes, asin Rural Health Unit kan Camaligalbay. Sa Miyerkules magkakaigwaman in blood donation drive sa Daraga Doctors Hospital, samaan nito asin Catanduanes. Tulong barko kan Philippine Coast Guard ang nag-abot kasuhapon sa Pasakaw Port sa Camarines Sur. Lunad ang mga family food packs kan Department of Social Welfare and Development. Ang mga food packs iyong anhali sa Visayas Disaster Resource Center sa Cebu City kung saan may kabilugan na 8,997 family food packs ana i-distribuir na sa Bicol Region para sa mga naapektaran kan Bagyong Christine. Kasabay sa mga natauanin tabang iyong ang mga munisipyo kan Camarines Sur, kasabay na ang Pamplona na may 1,000 family food packs, Iriga na may 2,000, Calabanga na may 1,900 na family food packs, asin Calamigan na may 2,000 na family food packs. Sa dagdag pang baretang lokal,
Nairehistro ang saro na rockfall event mantang daiman ni nangyaring paglinog sa Bulkan Mayon. Ini ang nagbutwa sa 8 a.m. bulletin kang Vibox. Ngunyan aldaw, katakod kan padagos na aktibidad kini. Ang average kan sulfur dioxide nasa 655 na tonelada kaldaw, manang padagos pang ground deformation. Mientras tanto, padagos man ang abiso kang Vibox sa publiko na maigpit na ipinagbabawal ang paglaog sa 6 km permanent danger zone mantang mantinidong nakabandera ang alert level 1 status kang Bulkan Mayon. Niyugyog nin magnitude 3.8 na linog pasado alas 6 kasubanggi ang probinsya kan Masbate. Sa impormasyon na ipinaluwas kan Fivox, ang location kan linog nasa 11.88 degrees north, 124.13 degrees east, 2008 km south, 87 degrees east, kan POV Corpus, kan Masbate. Ini may rarom na 0-10 km mantang tectonic an origin ka ini. Daiman in danyos mantang daiman na piglalaoman aftershocks sa nangyaring paglinog sa nasabing lugar. Sa ibong kaini nag-abiso ang Fivox sa publiko na mantineron ang pagiging alerto sa gabos na oras. Nakapag-rehistro ang Coast Guard Bicol nin 3,394 outbound passengers asin 2,365 na inbound passengers matapos ang obserbasyon kanon das kunya na taon. Sa pinakang ultimong datos kan Coast Guard, nairehistro ang 533 na outbound rolling cargoes asin 244 na inbound rolling cargo. Nasa 68 vessels ang inspeksyon mantang 426 na personahe ang nakadeploy sa kabilugan. Nasa 60,709 outbound passengers, mantang nasa 58,516 ang inbound passengers. Padagos ang paghatod nin serbisyo kan Department of Health Bicol as in Health Emergency Response Teams sa 10th Medical Facility sa Covered Court sa Bato, Camarines Sur. Nagtaon in serbisyong medikal ang mga health professionals kan Philippine Emergency Medical Assistance Team Luzon, hale sa Jose Lingad Memorial General Hospital, asin San Lorenzo Ruiz General Hospital, Malabon. Siya padagos na mataon in libreng serbisyo, sagkod sa Nobyembre 10, ngunya na taon. Ipinatindog ang temporary facility para masimbagan ang pangangaipuhang medikal kan mga pamilyang naapektaran nin marhay kan Bagyong Christine. Mga tugang primerong party po yan, kasto yung Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa sindiba pa, makalis lamang po kini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag.
Bicolandia. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pagkumadagos ng Bareta, alas 12, dumang kita sa Bareta sa Lado Nasyonal. Naglalaom si Senador Amy Marcos na maiwasan ang grabing danyo sa Sindakol na casualty sa bagyo matapos na lang kawanan ng lokasyon kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA sa 2025. Gikan sa 1.641 billion pesos na budget kang PAG-ASA ngunya na taon, initaas ini sa 1.931 billion pesos sa masunod na taon. Ikinabaldi man ni Senador Marcos na taon-taon man na nagtataonin pondo ang Kongreso pero nagkukulang pa manggiraray sa pagtataonin patanid ang pag-asa sa kada bis na may makusog na bagyo. Sinabi niyang kung alerto sa natulos kan pag-asa ang mga lokal na government units o LGUs may kinaraman sa volume asing kusog ng bagsakan uran ka nag-aaging bagyong Christine na ibakwar kuta sa pagrasay ng daga asin iligtas ang dakol na buhay sa Batangas. Maabot man sa singit nebing buhay ang nawara dahil sa bagyong Christine sa Batangas kung sa 12 katawo digdi ang nawara sagkod sa ngunyan. Makusog na pigtututukan kan National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ang panibagong maraot na panahon na luminaog sa teritoryo kan nasyon. Sigon kay NDRRMC Chairman as in Defense Secretary Gilberto Tudoro na nagpapautob na ang gobyerno kan mga kinakaipuhan na preparasyon para mabawasan ang danyos na dadarhon kaini. Kasuhapon, tiniripon kan sekretary an man iba-ibang ahensya kan gobyerno kaibahan ang NDRRMC na may kamauotan na siguruhon na makakapagtao nin supisyenteng suporta ang gobyerno sa mga posibleng maapektaran kan panibagong maraot na panahon. Kasunod kaini pinag-inganyar kan NDRRMC ang publiko na mantenidong maging mapagbantay asin magdangog sa abiso kan mga lokal na gobyerno para maiwasan ang pagkawara nin buhay. Ipinahayag ni Defense Secretary Gilberto Tudoro Jr. ang sa iyang grabing pasalamat sa makaskas na pagresponde na itinaok ang gobyerno ka Malaysia sa mga esparsos kan Pilipinas na makabawi gikan sa matinding rapado na pigwalat kan severe tropical storm Christine. Ginibon ni Tudoro ang pahayag sa ginibong send-off ceremony para sa Royal Malaysian Air Force o RMAF. Tinawanin doon ni Tudoro na importantihon ang saindang suporta sa esparsos kan Pilipinas sa pagbangon kasunod kan severe Tropical Storm Christine asin nagpapailing man ini na makusog na pagtarabangan sa oras ng pangangaipo. Sarong plaque of recognition na nitinao kan Pilipinas sa delegasyon ka Malaysia bilang pasasalamat sa pagtarabangan sa esparsos na mapagian ang epekto kang bagyo. Ang nasabing lakdang nagsisimbolo man sa nagrarambong na koordinasyon sa entryman kana mamano ang Pilipino asing kang gobyerno kang Malaysia na nagpapakusog sa espiritu nin pagtarabangan. Tinauwanin doon ni Senate President Francis Escudero na ang tauhan na General Appropriations Act poon sa 2025 na bersyon iyo ang dapat na climate adapted as in climate resilient. Kasunod man ini kan pagrapado kan bagyong Christine sa nasyon na guminadanin dakol na buhay. Mas kinaging madali mambasol kung anong ahensya ang responsable sa itinao na epekto kan bagyong Christine. Sinabi ni Escudero na mas marhay na maghanda sa mga maabot na patakot nin kalamidad. Piglalauman kan liderato kan Senado na pagdedebatehan sa plenaryo ang issue sa flood control. Apwera sa pagtagama nin dakulang pondo, sinabi ni Escudero na ang paggastos dapat i-target asin base sa aktwal na pagrapado asin datos para masiguro magiging epektibo ang mga flood control programs. Mientras tanto sa pagbuelta kan sesyon kang Kongreso puon ngunya na Lunes, Nobyembre 4, masalang sa Commission on Appointments o CA, Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vic Remulla Jr. asing 47 na iba pang bagong presidential appointees. Kaibanan man sa listahan si Civil Service Commission Chairperson Marilyn Barua Yap na pigdesignar matapos magdimitir si Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles na makandidato sa pagkaalkalde kan Davao City.
Masalang man sa CA ang 15 na bagong promote na military general sa pangenot ni Major General Jimmy Larida kan Philippine Marines. Sigon kay Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, miyembro kan CA. Nasa 38 na executive kan Department of Foreign Affairs o DFA at masalang man sa konfirmasyon kan CA sa pangenot ni Emmanuel Fernandez ang bagong designar na Philippine Ambassador to Pakistan. Hinagad ni Pimentel sa publiko na magsumitir ni mga impormasyon sa CA katakod kan mga individual na masalang sa deliberasyon. Ang CA kompuesto nin tig 12 na miyembro kan Kamara de Representantes asin Senado asin ang Senate President ang nagsiserving ex officio presiding officer kini. Sa giraray na tinaawanin doon ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na daing maghiras ang House Quad Committee nin transcript sa International Criminal Court o ICC. Sinabi ni Barbers na daing man pwedeng maitao sa ICC ang mga transcript dahil bako man kita miyembro kan ICC. Mientras na dahil sa public documents an sa indang transcripts, nakapost sa gabos na social media platforms kan Kongreso. Si Barbers iyo ang co-chairman kan House Quad Committee na nag-iimbestigar sa pigsasabing extrajudicial killings sa kampanya kontra droga kan Administrasyong Duterte. Pigi-imbestigaran naman kan ICC ang posibleng crimes against humanity sa drug war ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, dahil mababa sa 31 katawo ang nagadaan sa pambobomba kan Israel sa Gaza Strip kan Domingo sigon sa Palestinian medics. Sa haros maabot sa kabanga kan mga nagadaan sa northern areas kan sain nagkondukta nin month-long campaign ang army maawot kay ni napugulan ng Hamas na mag-regroup. Sinabi kang medics na day mababa sa 13 na Palestinian sa nagadaan sa magkakasiparar na pag-atake sa mga harong sa banwaan kan Beit Lahia asin Habalia ang pinakadakula sa 8 makasaysayan na refugee camp. Natatada nagadaan na magkasiparar na airstrike kan Israel sa Gaza City asin sa mga lugar sa sur kay bananan sa Rosa Khan Yunis na sigon sa health officials guminadan nin 8 katawo kay bananan na patnaaki. Dahil man nagkomento ang Israel sa sindang military action sa Gaza mantang kan Sabado nagpadara ang Israel military kan bagong Army Division sa Jabalia para magsabay sa 2 pang operating battalions. Sa payag sinabi na ginatos na militanteng Palestinian ang nagadan sa mga labanan puun pa kan magsikad ang raid kan Oktubre 5. Baretang Sports, dinagdagan ni Junmar Fajardo ang koleksyon niya kan PBA Best Player of the Conference o BPC Award. Bago ang Game 4 kan finals entry kan Barangay Ginebra asin TNT Tropang Giga Kasubanggi, inuli kan binansaga na The Kraken ang ika-11 niyang BPC Plum. May totalmenteng 44.8 na statistical points ang 6'10" center sa Governor's Cup alagadain nagtrayumpo ang San Miguel Beermen na umabante sa finals. Mantang natukdulman ni TNT Tropang Giga Reinforcement Ronde Hollis Jefferson ang ikaduwa niyang PBA Best Import Award. Sa tuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, iCare na pod ka mga eksperto sa Siyensya at Teknolohiya sa sarong imbensyon na may kakonsiderar na pocket doctor. Sa simpleng pagduon kan duwang guramoy kang kamot, madali kaining maaraman, mamonitor asin ma-assess ang sa imong salud kay banan ang 15th health parameters, arog kan health, heart rate, blood pressure, ECG asin iba pa. Sinabi kan inventor kay ni na igwa ini nin intelligence o kaya IA technology para makapagkondukta nin professional analysis sa kada persona. Magalis ang gigibuo na analisasyon, tulos man na magkakaigwan ng resulta asin matao nin rekomendasyon ang iCare kung ano dapat gibuo nin kaso may problema sa salud. Istorya na iiba. Sa Biharia, Romania, sarong sikat na pianista ang nakapagrehistro nin bagong world record matapos an makaskas na pagpindot nin sarong piano key nin 500 na beses sa laog nin 30 segundo. Ginibo ni Turzo Zoltan an sa iyang record attempt sa titulong Most Piano Key Hits in 30 Seconds kan Oktubre 23. Ang previous record sa titulong ini an pugol kan pianistang si Kita Hattori kan
Japan na may 495 hits. Midbid man si Zoltan sa record na pagtugtog sa pinakahalangkaw na altitude na 19,024 feet, as in pinakahalawig na pagtugtog sa piano na 130 hours. Sa presente, pigaadalan pa kan Guinness World Records ang mga ebidensya na ipinadara ni Zoltan bago ninda opisyal na itao asin midbidon bilang pinakabagong record title holder. Flashback. Nobyembre 4 kanton 1896 kan namundag sa Talibon, Bohol si Carlos P. Garcia ang ikawadong presidente ng Pilipinas. Si Garcia ang midbid bilang father of First Filipino Policy, kung saan pigtawanin prioridad sa gabos na bagay ang mga Pilipino lalo na sa lado kan mga nagnenegosyo. Si Garcia nakasabay sa top 10 sa bar examination kan taon 1923. Mga tugang yan na po ang kabilugang sa tuyong alas 12 mga bareta. Dinipo na sing kinalap sa DCGB News based na nakalis na 6 oras. Sa pangarang kanakatuang niya sa pagsurat ng bareta, Jenny Matthew Balyaran. Lado technical, katuwang nato dyan si June Napulis. Naon man sa lado kan social media department, Jerome Nico Martinez. Hello kay King Rinaldo, nagantaway po and watching dyan po sa Bangkiruan. Siring man si Rolly Alvarado, watching from Pasay City. At saka si Jeril Aranya is watching from Kamsur. Sa pagkarang po ka mga nag-arantaway man sa DCGB Social Media Department, sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin po sa DCGB Live app, siring man sa 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Kami po ang sinong mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Deng Ibang. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa inyong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarap